Ya, selamat pagi teman-teman MPDJ. Hari ini Tebet Log mencoba untuk latihan pertama kali membawa burung-burung muda. Ya, semoga berhasil. Burung-burung umur 1 bulan lebih. Kita tes langsung kurang lebih jarak 4-5 kilo lah. Ya, ini burung-burung Tebet Log mencoba melatih burung-burung muda untuk tetap terus latihan. Lihat, koloni sudah mulai membentuk, walaupun ada yang tertinggal. Mencoba untuk mengambil posisi arah semakin mendekati arah rumahnya. Ya, burung sudah langsung mengarah ke rumahnya. Terima kasih teman-teman.